Selles blogis vaatame lähemalt siis skripti mõistet, selle koostamist, selle käivitamist ja siis ka töövahendi tekitamist skriptist või siis skripti failist. Mis asi on see skript? Skript on põhimõtteliselt AutoCADi käskude jada, nii et need, kes on harjunud AutoCADi käsureaga, teab, mis asi on AutoCADi käsk ja selle sisse trükkimine käsurealt ja ka siis alamkäskudega opereerimine ja nendel on kindlasti lihtsam ka skripti koostada. Käskude jada tuleb siis salvestada teksti faili, küll sellel ei ole siis txt laiend, vaid scr faili laiend. Ja kõige lihtsam on seda koostada siis näiteks Notepadi vahendusel, juhul kui me kasutame Windowsi keskkonda. Milline siis see skripti fail võib välja näha? No vaatame olemasolevat, et anda kõigepealt ettekujutus, scr on faili laiend. Sellest failist võib leida siis põhimõtteliselt käsk käsu haaval, iga käsk või alamkäsk, omaette real. Läbi selle käskude jada siis teostatakse mingi tegevus. On ta siis mõne objekti joonestamine või siis näiteks konverteerimine, vahet pole. Antud juhul see skript võimaldab meil konverteerida joonist varasemasse AutoCADi formaati. Meie aga alustame väga lihtsast näitest, selleks, et skripti ideed selgitada. Me nimelt soovime luua uut kihti ja selle asemel, et seda teha nüüd läbi kihtide dialoogi, ehk siis läbi layer properties akna, me loome või püüame luua siis seda läbi käsurea. Veelkord, kuna sisuliselt skripti fail koostatakse üks ühele vastavuses sellele, mida me käsureale trükkime, siis on alati lihtne ka kontrollida skripti mingit sektsiooni või osa, kas see meil töötab. Näiteks, kui ma soovin avada seda kihi haldurit või kihtide dialoogi selliselt, et ta ei kuva mul seda reaalset dialoogi, mis siit nupust tuleb, ma panen ette sidekriipsu ja seejärel layer ja seejärel enter. Nüüd näidatakse mul alamkäskude valikut ja mind huvitab hetkel siis alamvalik new. Ja ma võin trükkida selle terve selle sõna siia selleks, et see alamkäsk käivitada või siis panna lihtsalt end tähe. Nii et veelkord, kes on käsureaga sina peal, nendele ei tohiks see veel midagi uut olla. New ja enter. Ja seejärel küsitakse meie käest kihi nimetust. Panengi lihtsalt nimetuse, uus kiht. Ja seejärel jällegi enter. Nüüd tuleb tähele panna seda, et mõne käsu juures, millel on siis näiteks just alamkäsud, see käskib endiselt aktiivseks. Nii et ant juhul ma pean panema veel ühe korra enter selleks, et nüüd käsust layer väljuda. Ja mis juhtus? Juhtus see, et kui ma nüüd vaatan kihtide nimekirja, siis on mul siin olemas nüüd uus kiht. Et seda tegevust mitte teha siis ei dialoogist ega ka tülikalt niivisi käsurea kaudu, meil on võimalik see jada tekitada ühte lihtsasse teksti faili, milleks ongi siis script fail ja salvestada see scr faili laiendiga. Selleks kasutan ma Notepadi Windowsi keskkonnas. Trükin nüüd siia põhimõtteliselt rea-rea haaval selle sama, mida ma trükkisin eelnevalt käsureale. Nii et käsurea kaudu ma saan kontrollida mingit tegevust, et see töötaks ja seejärel juba skripti faili alustada, täiendada, nii et see võib koosneda meil ka sadadest ridadest. Et esimene käsk on layer, sidekriips ees, seejärel enter, nüüd on siis new, alamkäsk, jälle enter ja nüüd siis kihi nimetus, uus kiht. Nüüd tähele tuleb panna seda, et kui skript faili koostan ja mul näiteks toimub mingisugune nime andmine, antud juhul siis uuele kihile nime andmine, siis tühikuid ei või olla. Juhul kui ma soovin seda tühikut kasutada, siis ma pean panema selle sisestuse siis jutumärkide vahele. Sest vastasel juhul AutoCAD võtab seda tühikut põhimõtteliselt kui enterina ja ta ei saa aru, mis järgmine käsk kiht peaks tegema, sest sellist asja tema käskude nimekirjas ei eksisteeri. Nii et jutumärkide vahele, seejärel enter ja nüüd veel ühe korra enter selleks, et me läheksime siis layeri käsust välja. Ja seejärel salvestan selle faili, võtan fail, save as, näiteks tgetta peale. Võtan kõigepealt save as type all files, panen nimetuseks näiteks uus alakriips kiht ja .scr. Nii et faili laiend veelkord scr ja save. Seejärel võin selle Notepadi akna siin sulgeda. Jääb üle lihtsalt proovida katsetada, kas meie script fail ka töötab. Skripti saab käivitada näiteks käsurea pealt käsuga script või kui kasutada riba, siis on manage paani peal olemas run script nupp. Selleks, et nüüd eelnevalt loodud skripti kasutada, ma avan kõigepealt uue joonise, tühja joonise, ja veendun, et selles failis on ainult üks kiht, see kiht on 0. Nüüd seejärel lähen manage paani peale ja klikin run script töövahendil. Seejärel palutakse meile valida scr fail, milles leiduv käskude jada käivitatakse, et uus kiht .scr ja open. Ja juhul kui skripti fail on õigesti kirjutatud, vigu ei leita, siis peaks
need käsud olema siin ka järjekorras näha, ehk siis sisuliselt üks ühele laetakse sellest tekstifailist need käsud, teostatakse need tegevused, mis seal on kirjas, ja seejärel väljutakse ka viimasest käsust, nii et command-rida peab jääma tühjaks. Juhul kui meil näiteks jääb siia alles mõni alamkäskude rida, siis tõenäoliselt on probleemiks see, et meil tuleb kuskil panna üks lisa enter, nii et tuleb siis ära parandada. Antud juhul meie soov oli luua üks uus kiht, kui ma lähen home paani peale ja vaatan, siis tõepoolest on see kiht siin olemas nimega uus kiht. Selline on siis skripti faili koostamise põhimõte. Kui saab seda luua läbi käsurea, saab seda luua ka läbi skripti faili. Ainult skripti failiga me jõuame tulemuseni märksa kiiremini. Kui skript fail on olemas, siis selleks, et vältida seda tülikat dialoogi avamist, mida me tegime manage paani pealt näiteks ja run script, selle asemel me võime luua töövahendi, mis käivitab automaatselt sellega seotud teksti faili. Et seda teha, mul on vaja kõigepealt skript käsku. Ja skript käsu, mis on standardne AutoCAD-i käsk, ma saan kõige lihtsamini kätte Customize User Interface dialoogist, mida ka varasemalt on saanud näidata. Nii et ma avan Customize User Interface, leian selle manage paani pealt ja User Interface nupp. Alumise sektsioonist, kus on command list, panen näiteks siia filtrisse script ja leian siit run scripti töövahendi. Nüüd vasakut nuppu all hoides tirin selle töövahendi endale meelepärasele paletile. Lasen siin lahti. Seejärel sulgen Customize User Interface dialoogi, cancel. Ja nüüd pean siduma ära selle töövahendi vastava teksti failiga, scr failiga, mis asub mul D-ketta peal ja kannab nimetust uus kiht scr. Selleks ma teen selle run script töövahendil parema klõpsu, võtan propertise ja nüüd ma näen siin lisarida command string. Eks siis sellepärast on ka mõistlik osasid käske tuua üle user interface dialoogist, et seal on algus meil juba olemas. Siin siis käivitatakse ilma dialoogita script käsk ja seejärel küsitakse meilt näidakume fail. Aga kui ma soovin automaatselt nüüd käivitada mingit faili, siis ma kirjutan selle faili raja siia script käsu järgi. Nii et jutumärgid algavad. Seejärel on D, koolon, seejärel kalt kriips, edaspidi kalt kriips. Nii et see on erinev sellest, mida me näeme Windows Exploreris. Kui ma vaatan siin seda faili asukohta, siis on siin näha, et on tagurpidi kalt kriips. Nii et juhul kui see asukoht kopeerida Windows Explorer vahendusel, ma pean meeles pidama seda, et need kalt kriipsud ma pean teistpidiseks pöörama. See faili nimi ise on uus kiht scr, nii et täpselt samamoodi ma kirjutan sellega siia uus alakriips kiht.scr ja jutumärgid lõpevad. Seeläbi ma olen redigeerinud nüüd töövahendit script selliselt, et ta käivitab automaatselt nüüd faili sellisest asukohast. Panen OK. Nüüd võiks veel panna selle töövahendile korrektsema nimetuse. Panen rename ja panen näiteks nimetuseks siin uus kiht. Veel kord, tegemist on väga lihtsa näitega, mis püüab neid protseduure kõigepealt selgitada. Tegelikkuses me vaevalt nüüd üks ühele sellist näidet teeme, mis loob lihtsalt ühe uue kihi. Nüüd kui töövahend on seotud, siis jääb üle jällegi seda proovida, katseta, et kas see ka töötab. Ma vaatan hetkel olemasoleva faili kihtide nimistut ja ma näen, et siin mul ei ole hetkel kihti nimega uus kiht, aga mul on seda vaja. Ja selle asemel, et seda teha siis läbi dialoogi, ma saan nüüd lihtsalt ühe klikiga, vasaku klikiga, käivitada see script fail. Käsurea peal näen jällegi nende käskude jada, kihtil nimekirja, automaatselt tekib mul kiht nimetusega uus kiht. Nii et selliselt näeb välja script faili koostamine, selle käivitamine, kas siis dialoogi vahendusel run script või veelgi mugavamalt läbi töövahendi. Ja neid töövahendeid saab siis luua mitmeid, sõltuvalt sellest palju meil on script faile koostatud. Et me võime teha siia oma ette näiteks paani, kus meil on erinevad script failid, osad, mis on võib-olla väga lihtsad, paar rida ainult, aga osad, mis võivad olla kümneid, kui mitte sadu ridasid pikad. Järgmises sektsioonis vaatame juba makrode loomist. Selles sektsioonis räägime lähemalt makrost. Need, kes on varasemalt kasutanud näiteks Microsoft Excelit, siis peaks olema makromõistega ka kursis. Tegemist on siis jällegi tegevuste lindistamise töövahendiga selleks, et midagi hõlpsamini ja kiiremini ära teha. Makro lindistamine käib läbi spetsiaalse töövahendi ja selle töövahendi leiab paani pealt manage
Esimeses sektsioonis on kohe Action Recorder ja nupp Record. Aga enne kui me nüüd uue makro lindistamise juurde läheme, räägime mõneti lahti ka siin ülejäänud nupud. Nimelt, kui juba on eelnevalt makrosid loodud, siis ilmuvad need siia hüpikmenüüsse ja neid saab siis ükshaaval valida ja seejärel käivitada läbi Play nupu. Kui makroid luua, siis iga makro taga on omaette fail. Nende failide asukohta me saame vaadata siin Manage Action Macros nupu alt. Jällegi näidatakse meil makrode nimistut, mis meil on eelnevalt tehtud. Aga kui klikin Options nupu peal, siis ma näen siin sektsiooni Action Recorder Settings. Tegemist on siis Options dialoogiga ja siit alt ka Action Recording File Locations. Lisaks sellele, et ma salvestan neid makrosid näiteks mingile AutoCADi poolt eelnevalt defineeritud rajale, ma võin salvestada neid ka mugavalt näiteks mõnele serveri kettale, et jällegi ühtlustada seda töövahendite paigutamist, nii et kõik lihtsamini nendele ligi saaksid. Ja kui vaadata seda rada korra ka, tõen siit Ctrl-C ja Windows Exploreris, siis ma näen, et eelnevalt lindistatud makrod on salvestatud siia automaatselt siis ACTM faili laiendiga. Ja neid faile juba ei saa avada siis tavalise tekstiredaktoriga. Teen selle akna korra väikseks, lähen Options dialoogist välja Canceliga, sulgen ka Action Macro manageri akna. Oletame, et me soovime luua nüüd mingit lihtsalt makrot, selleks et neid protseduure kõigepealt läbi käia. Selleks makroks võib olla siis näiteks olemasoleva objekti kopeerimine ja seejärel kohe võimaldamine ka selle pööramiseks, ehk siis copy ja rotate käsk. Ja selleks, et näiteks ühte varianti siin juba demonstreerida, ma teen modeli ruumi siia näiteks ühe ristküliku. Olen kasutanud siis ühe variandina nüüd makro juures Express Tools töövahendit, milleks on siis move copy rotate käsk, ehk lühendatult moco ro. Ja kui ma selle makro käivitan, valides selle siit hüpikmenüüst, ma saan klikkida siin Action Recorder, siis ma näen lindistatud käskude ja tegevuste jada, milleni me jõuame mõne hetke pärast. Ma saan käivitada selle makros läbi selle Play nupu. Klik Play nupul ja sõltuvalt siis makrost palutakse mul midagi teha. Ma pean vaatama siin antud juhul siis käsureale Select Objects, ehk siis valin nüüd objekti, mida soovin kopeerida. Panen seejärel Enter, näitan ära lähtepunkti, seejärel kopeerin selle nüüd järgmisse asukohta ja paneme siis tähele, et automaatselt nüüd käivitub rotate käsk. Seejärel saan seda objekti kohe ka pöörata. Ja kui ma panen Enter, siis mõistagi see sama makro läheb kordusesse. Nüüd kuidas midagi sarnast teha, aga ise? Et mitte täpselt seda sama teha, vaatame, kuidas me saame ühe kaupa käske kasutades midagi analoogset teha. Ühe kaupa käskude kasutamisel on mõtlen siis tavalist AutoCADi copy käsku ja tavalist rotate käsku. Eelnevalt peame olema siis mingisugune objekt selleks, et me saaksime selle makro valmis lindistada. Kui see on olemas, siis ma klikin nüüd nupul Record. Paneme tähele, et see sektsioon läheb nüüd roosakaks, mis siis tähendab seda, et me oleme lindistamise režiimis. Hiire kursori juures näen ka siis punast just kui nagu lindistamisnuppu. Ma võin kasutada sarnaselt nüüd script faili koostamisele jällegi käske või siis antud juhul võin siis ka neid käske käivitada nuppude pealt. Et need lindistatakse siis makro faili kuusse, mida ma näen siin action tree nime all. Kõigepealt ma soovin seda objekti kopeerida ja selleks on AutoCADi käsk copy. Ja panen enter, seejärel valin objekti, jälle enter. Ja seejärel küsitakse minu käest seda lähtepunkti, millest kopeerida. Võtan näiteks ristküliku alumise vasaku punkti. Seejärel näitan ära selle ristküliku kopeeritava objekti punkti. Klik. Ja põhimõtteliselt ma rohkem seda kopeerida ei soovi. Küll aga ma soovin nüüd seda viimati tehtud objekti pöörata. Nii et ma lähen enteriga käsust välja. Juhul kui siis AutoCADi dialoog kuvatakse, millist väärtust nüüd kasutatakse. Panen siin use current default value. Samamoodi oleks võinud ka escape käsuga välja minna. Ja nüüd ma olen endiselt makro lindistamise režiimis. Käivitan käsu rotate AutoCADi käsk. Panen enter. Ja minu käest küsitakse jällegi objekti. Ma ei taha kindlasti seda hiirega enam valida sellepärast, et see nagu lõhub ära minu makro. Edaspidi ma tahaksin, et seda sama objekti, mida ma kopeerin, nüüd valitakse ja seejärel saan seda pöörata. Selleks, kui AutoCAD kuvab meile käsu Select Object, siis ma saan trükkida alamkäsu Last, ehk siis mis valib mul viimati valitud objekti. Nii, nüüd on see objekt valitud, panen seejärel Enter, näitan ära ümber millise punkti tahan pöörata, näiteks selle alumise vasaku punkti ja pööran seda objekti. Järelgi klikk, et nurk fikseerida
Sellega on ka rotate-tegevus lõpetatud. Ja endiselt minu makrofaili puu siis põhimõtteliselt minu makrokäskude jada täieneb vastavalt. Sellega ma olen põhimõtteliselt oma soovitud tegevuse lindistanud. Nüüd klikin nupul stop ja saan anda sellele makrole nimetuse. Ja panen nimetuseks näiteks copy side kriips rotate, et rõhutan seda, et ma olen teinud seda kahe erineva käsuga. Vastupidiselt eelnevale variandile, kus need käsud olid kombineeritud alamkäskudena. Seejärel panen OK. Sellega olen salvestanud uue makro ja see makro on siin kohe ka aktiivne copy kriips rotate. Nüüd miks ma seda makrot ei saa praegusel hetkel just väga mugavalt kasutada on see, et mul on ära fikseeritud nende objektide koordinaadid. Nii lähtepunkti koordinaat, kus hakatakse seda kopeerima, kui ka siis selle punkti koordinaat, ümber mille ma soovin pöörata. Et teha see töövahend või makro siis universaalsemaks, ma peaksin vabastama need koordinaadid, mis on siin mul rea-rea haaval fikseeritud. Sellepärast, et juhul kui ma näiteks käivitaksin selle makro praegu, kustutan selle koopia siin ära, käivitan selle makro siit play nupuga, siis ma näen, et hopsti mul ilmus siia nüüd uus objekt, täpselt samas asukohta, mis ka lindistamise ajal. Aga mina tahan ju ometigi seda vabadust, et ma tahan näidata nüüd uue punkti ja uue nurga, mis tõttu see variant meile ei sobi, nii et ma kustutan selle siit praegu ära jällegi ja ma vabastan need koordinaadid selliselt, et koordinaadi rea peal teen parema klõpsu ja ütlen pause for user input. See tähendab siis seda, et AutoCAD küsib minu käest nüüd uusi koordinaate. Sama teen ka paigutamise osaga, nii et jällegi parem klõps ja ütlen pause for user input. Nüüd pööramise juures on jällegi, ma tahan näidata ümber, mis punkti ma tahan pöörata seda, teen parema klõpsu ja pause for user input ja seejärel tahan vabastada ka kraadid, et ei oleks siis 50 kraadi, aga näiteks mõnikord on soov hoopis 45 kraadi panna, nii et ka siin parem klõps ja pause for user input. Nüüd ma olen redigeerinud makrot selliselt, et ma peaks saama nüüd ise valida neid punkte ja käsud, mis puudutab copy rotate, need AutoCAD käivitab ise, ilma et ma peaksin neid trükkima siis käsureale või nuppe valima. Nii et teeme jälle proovi, klikin nupul play, nüüd ma näen seda, et automaatselt valiti mul objekt, mida ma kasutasin ka makro lindistamise juures, kuid nüüd on mul see vabadus, et ma näitan ära, mis punkti kaudu ma soovin seda kopeerimist teostada. Klikin näiteks siin all vasakul ja seejärel näitan hoopis võib-olla kaugemale veidi. Klikin siin. Nüüd ma näen, et endiselt jääb see objekt mul valituks, aga ma saan ümber vahetada selle punkti ümber, mille ma tahan seda objekti pöörata. Klikin võib-olla nüüd ülemise vasaku punkti ja pööran vabalt valitud kraadide võrra seda objekti. Ja seejärel makro lõpetab. Nüüd me panime tähele siin veel ühte puudust. Nimelt meil on objekt valitud, mida me kopeerida saame ja pöörata saame. Aga et ka see vabadus anda, siis selleks ma lähen jällegi siin makro juures Select Objects rea peale ja selle asemel, et ta on valitud automaatselt, ma teen parema klõpsu ja ütlen Pause for User Input. Ja seejärel ma selle näite paremaks esitluseks teen nüüd siia ühe lisa ristküliku ja kui ma käivitan nüüd selle makro, jällegi play nupust, siis ma näen seda, et AutoCADi käsurida kõigepealt palub mul valida objekt, millega ma tahan opereerida. Eks siis enam ta ei ole valinud seda lindistamise hetkel olevat objekti, mida võib nimetada ka abiobjektiks, ja, et seda makrot teha saaksin. Vaid ta nüüd lubab mul valida objekti ja seejärel saan panna nüüd enter ja puhtalt jällegi punktide fikseerimise läbi alustada selle objekti kopeerimist ja peale kopeerimist kohe ka pööramist. Ja ma olen enter, ma saan valida näiteks selle viimati valitud objekti jällegi ja teostada põhimõtteliselt analoogselt seda tegevust, mida siis makro kirjeldab. Nii et makro käsitleb hetkel ühe objekti kopeerimist ja selle pööramist. Meil ei ole mõtet seda makrot jätkata, nii et jälle tuleb copy ja jälle rotate. Selle asemel võime juba kasutada lihtsalt enter käsku. Nii et makrosid saame siis käivitada läbi play nupu, olles eelnevalt valinud välja meile meelepärase makrosid nimekirjast. Ja alati olemasolevat makrot saab ka redigeerida, valides eelnevalt selle siin nimekirjas välja ja seejärel klik action record peal, kus siis avaneb see käskude jada ja tegevuste jada, mida see konkreetne makro tegema peaks. Kuid jällegi ka makrode juures on meil võimalik teostada sidumine töövahendiks, mis automaatselt käivitab meil
mingisuguse makro ja seda siis jällegi juba tööriista paleti pealt. Enne kui me läheme oma töövahendi loomise juurde, mis siis põhineb juba makrol, ma näitan, mis moodi see võiks töötada. Et mul on loodud siin skripti paani peale töövahend, mis käivitab makro nimega objekt pindala. Selline makro tõepoolest eksisteerib ka siin objekt pindala, kuid antud juhul siis see nimetus ei pea kattuma. Kattuma peab siis nimetus properties aknas, mille juurde me jõuame mõne hetke pärast. Ja kui ma klikin sellel objekt pindala töövahendil, ikka vasak klik, siis see töövahend võimaldab mul valida kinnised polujooned, mille kohta ma soovin saada pindala. Näiteks valin siit need kaks polujoont, mis esitavad mul mingit kruntide jaotust, seejärel enter, isoleeritakse need, saan siestada siia ühe tabeli. See tabel nüüd kuvab mul siis nende kahe objekti pindalad eraldi ja lisaks siis ka kokku arvutatult. See makro oma olemuselt kasutab siis AutoCAD-i alamkäsku it-text ja it-tekstiga on seotud jällegi üks omaette definitsiooni fail. Seda it-teksti töövahendit ja olemust on siis räägitud tabelite videos. Selliselt töötab siis see makro läbi töövahendit. Nüüd kui ma soovin ise luua töövahendit, mis käivitab mul makro, olemasoleva makro, siis ma pean järgima järgmist viit punkti. Teen seda jällegi läbi Customis User Interface'i, otsin sealt käsku VBA makros, tirin selle tööriista paletile ja Properties aknas nüüd jällegi vastava rea peal Command String, see on ära nüüd selle makro selliselt, et see automaatselt käivitatakse. Sellele eelneb siis katust C ja seejärel juba siia otsa kirjutatuna makronimetus. Nii et alustame algusest, Customer User Interface lahti. Ma olen siis eelnevalt liikunud nüüd tööriista paletile muu, kus on ka siis skripti töövahend, mille eelnevalt sai teha. Siia otsingu kasti panen VBA, leian seejärel VBA makros käsu, tirin vasaku tiire nuppu all hoides selle siia tööriista paanile. Seejärel Customize User Interface dialog kinni ja redigeerin nüüd seda töövahendit läbi parema klõpsu. Properties, panen sellele ka siia nimetuse, see on see sama kast, mida saan ka teha rename'iga. Panen hetkel selle sama makro nimetuse ka töövahendi nimetuseks. Ja seejärel oluline on siin siis see command string rida, et kui vaikimisi on siin VBA run järgi kirjutatud, siis mina pean selle asendama makronimetusega. Nii et copy, sidekriips ja rotate ja seejärel OK. Nüüd peaks olema makro mul seotud. Ma teen siia jällegi ühe lähteobjekti, näiteks listküliku, selleks, et saaksin seda töövahendit ka proovida. Ja lihtsamaks tegin ma selle siis niivõrd, et selle asemel, et ma seda makrot siit valiksin, see nimekiri võib meil olla joigu pikk. Ma paigutasin töövahendi sobivalt ühele tööriista paanile ja sidusin ära siis sellega omakorda makronimetuse. Ja nüüd siis proovin, kas töötab ka. Klik copy rotate peal, küsitakse jällegi objekti, mida soovin kopeerida ja mis punktis soovin kopeerida, aga pange tähele siis seda, et ma ei trüki sisse käske copy ega rotate ühtegi korda. Seejärel kuhu tahan kopeerida, nüüd mis punkti ümber soovin pöörata ja seejärel makro lõpeb. Selliselt on võimalik ka makrost teha töövahend tööriista paletile. Nii nagu sai näidatud eelnevas lõigus, võib ka makrosid või makrol põhinevaid töövahendid olla mitmeid, mis siis hõlbustab just nende kasutamist ka erinevatest arvutitest. Ka makrode juures peab silmas veel kord pidama seda, et lindistatud makrod salvestatakse omaette faili ja juhul kui nüüd seda tööriista paleti sisu tõstetakse ühest arvutist teise või soovitakse panna ka serverisse, siis tuleb tagada see, et ka need makrofailid oleksid leitavad. Et kui vaatan siin uuesti options dialoogi, et need makrofailid oleksid siis leitavad. Üldjuhul siis see rada, mis siin on märgitud, peaks viitama mingile serveri rajale, kust kõik siis töökohad saavad kasutada neid valmis tehtud makrosid. Selliselt AutoCAD oskab otsida siis mingit makrot, millel on antud näiteks nimetus copy sidekriips rotate. Ja kuna me selle nimelise makro tegime, siis peaks olema see näha ka meil sellel vastaval rajal tõepoolest copy sidekriips rotate ACTM. Nii et see loodi juba hetkel, kui me lõpetasime makrolindistuse. Nii et see ei ole otseselt seotud töövahendiga copy rotate. See sisu talletatakse ikkagi tool palettes asukohta. Selline töövahend sellisel paanil meil eksisteerib. Järgmises osas vaatame juba, kuidas ilma AutoCAD-i avamata saaksime teostada mingid standardsed muudatused, rutiinsed tegevused, mida failikaupa oleks teha mõtetult ajakulukas.
Me oleme nüüd vaadanud, kuidas ise töövahendid teha olemasolevast graafikuobjektist, erinevatest keskkondadest, neid tirinud, seejärel loonud ka script-faili, mis käivitab AutoCADi käskude jada, vaadanud ka, kuidas koostada makrot, siduda see ka töövahendiga. Nüüd vaatame veel ühte lisa tarkvara, mis kannab nimetust Script Pro ja tegemist on siis omaette tarkvaraga, mille saab alla laadida järgmiselt veebilehelt. Tegemist on siis Autodeski eeltarkvaradega. Seal ei ole mitte ainult siis AutoCADile või vertikaalidele või mis tahes Autodeski tarkvarale mõeldud pluginaid, lisatarkvarasid. Sealt võib leida ka täiesti eraldi seisvaid abitöövahendeid. Ja mina just seda Script Prod niivisi ka klassifitseeriks sellepärast, et Script Pro kasutamiseks me ei pea AutoCADi otseselt avama. Ta on omaette tarkvara, mis teeb seda meie eest. Kui seda veebilehte korra vaadata, mis on siin toodud, siis tuleb lihtsalt nõustuda litsentsitingimustega ja seejärel saab juba selle tarkvara enda arvutisse alla laadida. Tegemist ei ole otseselt installeeritava tarkvaraga, vaid kogu sisu on lihtsalt kokku pakitud, nii et kui see enda arvutis lahti pakkida, siis avaneb meil selline alamkataloogide puu. Siit tuleb siis omakorda leida nüüd käivitatav fail, milleks on siis scriptpro.exe. Teeme topeltklõpsu selle. Nagu sai juba mainitud, tegemist on tarkvaraga, mille me võime oma ette käivitada ilma, et AutoCAD peaks olema käivitatud. Milleks see tarkvara siis mõeldud on? See tarkvara võimaldab meil valida eelnevalt kirjutatud script faili, seda sama script faili SCR laiendiga, mille koostamist me ka eelnevalt vaatasime, ja seejärel rakendada seda script faili nüüd kümnetele AutoCADi failidele, ehk siis teostada mingisugune rutiine tegevus automaatselt, nii et Script Pro ise avab meil viidatud faili, käivitab selles viidatud failis skripti, ehk siis AutoCAD käskude jada ja seejärel salvestab ja ka sulgeb selle. Kuna minul on hetkel AutoCAD lahti, siis näite demonstreerimiseks ma panen mõistagi selle nüüd kinni, sulgen AutoCADi. Seejärel vaatame üle siis need põhiseadistused. Antud juhul selle näite demonstreerimiseks soovin ma konverteerida AutoCADi faile varasemasse formaati, ilma et peaksin siis AutoCADi ennast avama. Vaid näitan ära lihtsalt failid, mida ma soovin konverteerida ja seejärel on mul eelnevalt loomulikult kirjutud valmis ka script fail, mis siis selle tegevuse läbi viib. Selle script faili ma valingi kõigepealt siia kasti script fail, nii et klikin nupul Browse. Fail kannab nimetust AutoCAD SCR ja kui ma vaatan seda tavalise notepadiga, siis siin on AutoCADi käskude jada, mis kasutab e-transmit AutoCADi funksionaalsus selleks, et konverteerida fail varasemasse formaati. Sulgen selle, nii et open. Script fail on mul sellega laetud. Nüüd järgmisena ma laen siia alumisse kasti nüüd failid, mida ma soovin konverteerida selle script failiga. Ma saan seda teha kataloogi kaupa või ühe faili kaupa, klikkides nupul Add from folder, siis tervest kataloogist kõik failid, või kui soovin ühe kaupa, klikin nupul Add. Seejärel näitan ära failid, mida tahan konverteerida. Ma võtan siit võibolla 4 faili näiteks sellest kataloogist, selleks, et lihtsalt aega kokku hoida, open. Nüüd näidatakse neid faile mõistagi ka siin, nende asukohta, rada. Nüüd järgmisena ma pean panema paika veel Script Pro tarkvaras siis AutoCADi asukoha, ehk siis kus ta leiab AutoCADi käivitusfaili. Juhul kui mu süsteemis on üks AutoCAD installeeritud, siis peaks toimima see Script Pro käivitus ka ilma selle seadeta. Ehk siis ta saab ise automaatselt aru, et see AutoCAD on installeeritud selles asukohta. Kuna minu arvutis on hetkel erinevad AutoCADi versioonid, siis ma tahan kindlasti talle näidata, millist ta peaks kasutama hetkel. Et klikkides nupul Settings on mul selles avanevas dialoogis AutoCAD Executable Path to Use. Nii et klikin siin Browse nuppu ja seejärel näitan juba ära kasutatava AutoCADi ja enne kõike huvitab mind siis siit acad.exe file open. Siin on veel mõningad lisaseaded, näiteks kui sageli AutoCAD käivitatakse uuesti, sest teatavasti kui mingit korduvat tegevust, mingi Windowsi tarkvaraga näiteks teha kümned ja kümned kordi, siis võib juhtuda, veel kord võib juhtuda see, et tarkvara võib kokku joosta või ka Windowsil tekib mingi süsteemi häire. Seetõttu on mõistlik kasutada siin seda, et AutoCAD suletakse mingi aja tagant. No siin on näiteks iga 30 joonist tagant, ehk siis iga 30 rea tagant. Aga need on vaike väärtused, need võivad jääda siia siis nii nagu on hetkel. Nii et olulisem asi oli see, et executable, ehk siis AutoCADi exe file tuleb ära näidata, seejärel panen OK dialogist välja. Kui nüüd need põhiseaded on tehtud, siis ei jää muud üle kui käivitada.
ja seda saab siis teha siin run-sektsioonis. Ja kuna hetkel ma soovin kõiki nelja faile konverteerida 2000-se formaati ja nad on mul ka linnukestega valitud, siis klikin nupul checked. Ja nüüd siis algab niinimetatud juba käed vaba režiim, ehk siis mina hetkel ei puudu ühtegi klahvi ega hiirt. Script Pro käivitab minu eest ise siis AutoCADi. Esimene käivitus võib võtta veidi rohkem aega ja seejärel hakkab ükshaaval neid faile avama ja teostama siis script failis märgitud tegevusi. Ja kui kõikide failidega on lõpetatud, siis sulgeb ta ka AutoCADi ja kuvatakse veel lisadialoog, et kas ma soovin näha näiteks logi faili. No logi faili on mõistlik vaadata siis, kui näiteks see staatus ei ole done, ehk siis mingi failiga on näiteks mingi probleem, et ta ei saanud seda konverteerida või seda muudatus siis teostada, et siis saab niiviisi jälgi ajada, et mis võis see probleem olla. Antud hetkel ma seda ei soovi, nii et panen no peale. Ja kuna see script fail põhimõtteliselt siis defineeris ka selle, et need konverteeritud failid salvestatakse meil desktopi peale omaette kataloogi nimega AutoCAD 2000. Seda siin siis ennem ei olnud. See loodi automaatselt konverteerimise käigus ja siia alla lisati siis ka need DVG joonised. Sama nimetusega, end siis konverteeritud varasemasse formaati. Ja et seda tõesti näidata, et nad on varasemasse formaati konverteeritud, ma käivitan nüüd käsitsi AutoCADi uuesti ja avan siin nüüd ühe konverteeritud failidest AutoCAD 2000 kataloogist. Open ja ma näen faili avamise käigus, et käsurida näitab mulle, et tõepoolest avatakse AutoCAD 2000 formaadis faili. Kui ma aga näiteks avaksin lähtefaili, see, mida ma kasutasin konverteerimisel ja laadisin siis Script Pro tarkvarasse, eks antul käib jutt sellest 001 Script Pro failist. Kui ma selle avaksin siis lähteasukohast Open, siis ma siin näen, et avatakse AutoCAD 2010 formaadis faili. Nii et tõepoolest script faili poolt määratud tegevused edukalt ka sooritati. Ja see oli mõistagi üks suhteliselt lihtne näide, mis võiks olla script faili kirjutatud. Tegelikkuses me võime script faili ka märksa keerukamaid tegevusi koostada, muu hulgas näiteks teostada failides mingid kihtidega seotud tegevusi, kas siis kõik olemasolevad kihid näiteks hall-tooni panna või luua uusi kihte igasse faili või siduda ära näiteks automaatselt uus ostetud printer vastava printeri nimetusega. Neid tegevusi võib olla siis mitmeid. Kui nüüd tulla algusesse tagasi, siis mõistagi enne kui Script Pro tarkvara me käivitame, peaksime mõistagi koostama ikkagi need script failid. Sellepärast, et Script Pro eeldab seda, et see script fail on olemas, ta töötab, et seal ei ole vigasid, nii et mis viib meid tagasi, siis eelnevalt käsitletud teemade juurde, kuidas ise töövahendeid AutoCADis teha, kuidas mugavamalt mingit käskude jada käivitada, et vähendada sellist rutiinset tegevust. Loodan, et leidsid sellest videost midagi õpetliku kasuliku, et iseseisvalt edasi minna. Minu nimi on Raido Puust ja järgmiste videoteni.